Mozart tõlkis kuulsa Türgi marsi Euroopa keelde. Marten oma kaaslastega tõlgib Mozarti omakorda araabia keelde. Ei mingit nelja peale jaotuvat europiidse taktimõttu, kõik liigub kirglikult lõppu metsiku tantsu suunas. Või otsustab klarnet introkäigus hoopis mingi muulookasuks. Head vaatajad, teie ees on Marten Altrov. Aitäh Martenile ja sõna on nüüd žüriil. Rene Espere. Igasuguse parafraasi tulemus peab olema mingi uus ere looming, ere sooritus. See sul tõepoolest oli ja võiks öelda ka seda, et järjest rohkem hakkas ka seda Istanbuli hinguga tulema, tead, mida lõpupoole lugu nii-öelda jõudis. Et algus oli võib-olla pigem säärane, noh, Kesk-Euroopa turist Istanbulis, ütleme see pilgu läbi, aga sa hoidsid väga ilusti sellest Mozartist vähemalt kinni
tehniliselt oli korralik sooritus ja ma loodan, et see seade oli sinu tehtud. Siis on tubli. Virgo Veldi. Jaa, väga lõbus ja ma arvan, et ma ei tea, mis on sinu tuleviku plaanid ja ootused ja lootused. Ma arvan, et sa oled leinud oma stiili. Täiesti edasi teha sellist muusikat. Kalle Randalu. Väga hea ja väga üllatav. Ma siin mõtlesin, et mis näo Mozart oleks teinud, seda kuulnud oleks. Et oleks kindlasti meeldinud, aga näeks Türgi janitsaridel oleks muidugi marssimine segi läinud küll selle muusikaga. Aga mulle meeldis see kulminatsioon, see, kus sa algasid ja kuhu sa välja jõudsid. Ja isegi ma mõtlesin, et võiks kuidagi veel rohkem olla sellist, noh, julgust, aga väga vägev. Aitäh, aitäh sulle, Marten.